Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan Jesus Kristus. Sikataken bujur man Dibata si enggo nemani ras naruhken kita seh wari enda. Bengket kita ku bas berngi peduaken pekan penatalayanen i bas tahun enda. Nikapken kegeluhen kalak si tek guna ngidah ras ngergaken anak i tengah jabu sebagai pemere Dibata. Mbelin kal tanggung jawabta orang tua, jabu ras gereja guna nikapken generasi penerus i tengah-tengah bangsata. Ngidah belinna tanggung jawab ras arapen enda, la banci lang kita arus tetap ngguru dingen erlajar arah Kata Dibata. Si mbengketi kebaktin paksa enda alu ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu Dibata si melias si kundul i bas Kinirajan Surga, i bas berngi enda pe Bapa, seh ka kami mengketi pekan penatalayanen berngi si peduaken. Bapa si melias, kami kerina si muat bagin i bas pekan penatalayanen berngi si pedua enda, atankenndu kami Bapa. Berekenndu kami hikmat kepentaren, gelah ngasup kami ndalanken tugas tanggung jawab kami. KemahenNdu si nehken kataNdu i bas berngi enda pe, tetap berekenndu ia hikmat kepentaren, gelah banci iturikenna kerna kebenaren firmanNdu i bas pekan penatalayanen berngi si peduaken enda. Endam toto sembah kami, Bapa, endesken kami pekan penatalayanen berngi si peduaken enda i bas sada gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 205, siendeken ayat si pemena. Rela min, o Tuhan, sikap kami kerina ersembah man baNdu jenda. Nusurlah min, Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. O Bapa, bere gelah daten pasu-pasu kami kerina enda. Kebaktin pekan penatalayanen berngi si peduaken, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa ras masu-masu doni enda. I bas gelar Jesus Kristus, si enggo nebusi manusia ras kesusurenna i bas dosa nari. I bas gelar Kesah Si Badia, si nemani manusia seh ku kedungen jaman. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas perbahanen Dibata, i bas kegeluhenta, sipuji Ia i bas Kitab Ende-endenta nomor 368, siendeken bait si pemena ras peduaken. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si Dibata tuhu, kerina si kerajangenndu. Sabap kalak si nembah bandu, datken pasu-pasundu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakndu, naksiken kerina perbahanenndu. Pasu-pasu Dibata man doni enda arah jabu. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenna. Bujur Tuhan, tempasndu lit i bas kami, seri ergana ras kelengna atendu kami. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai, nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda." Ialoken ras inanami kami pasu-pasundu, Tuhan, iberendu anak-anak ku bas kegeluhen kami, jadi kesusuren guna nerusken tanggung jabap si berendu e. Meriah dingen malem ateta ngenanami pasu-pasu Dibata, sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 374, siendeken bagin si pemena ras si peduaken. Yesus ulu kegeluhenku. Yesus ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, bernen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedaras padanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa, alu tutus reh aku Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, perdahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedaras padanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Kinilangasupen manusia i bas nehi sura-sura Dibata. Tanggung jawab kalak si tek e, e me nikapken kesusuren guna mpekena-kena ras nerusken kegeluhen doni enda. Ngaku kami, Tuhan, megati la kami ngasup ngergaken pemerendu ras mpersiapken anak kami guna penerus si mehuli. Mungkin kita bas paksa tenang. Paksa teneng si ujungi. Alemi i bas kinilangasupen kami nehi sura-sura Tuhan. Dibata ndilo kita jadi keluarga si paguh, ngergaken pemere-pemere Dibata i bas geluhta. Si idilona, iperlengkapina, nina man banta kerina i bas Jeremia 3 ayat 19, "O Israel, ateKu Kualoken kam jadi anakKu, Kubereken ateKu negeri si seh kal ulina, e me negeri si mejilena i babo doni enda kerina. AteKu maka erbapa kam man bangKu, jenari ndigan pe ola nari itundalkenndu Aku." Sikataken bujur man Tuhan, arah kita ende-endenta nomor 124, siendeken bagin si pemena ras si peduaken, Yesus Tuhanku Njaminisa. Yesus Tuhanku, njaminisa, kerina dosangku tebusina. Geluh si mbaru kena, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesengku rasa lalap, temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Endes man bana sikap tuhu, keleng atena negu-negu, mindo man bana ola medu, maka iberena pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesengku rasa lalap, temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Seh me kita ngoge Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Timotius 4 ayat 11 seh 16. 1 Timotius 4 ayat 11 seh 16, jenda iogeken kami. Suruh dingen ajarkenlah si enda. Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga, tapi jadilah kam manusihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen seh aku reh pagi. Iah-iahi janah ajari kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si ajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sabap i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkenNdu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata i bas ras ndalankenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan, mari dage sipesikap ukurta bas kita mengketi firman Tuhan si bakal seh man banta, ras kita ertoto. O Jahe Dibata kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur kataken kami Tuhan, banci ka i bas berngi si peduaken enda, kami radu ras muji ras muliaken gelarNdu Bapa. Pasu-pasuNdu kami i bas ngoge pustakaNdu si badia, bage pe nehken kataNdu, begiken kataNdu i bas berngi enda Bapa. Isen kami kerina kegeluhen kami bas tanNdu, isen kami perbahan firman enda ku bas tanNdu. Reh kami man baNdu, arah-Ndu Yesus Kristus, Tuhan ras Juruselamat kami manusia. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, i bas berngi si peduaken enda, si jadi Kata Dibata si jadi pengogenta ibuat i bas Masmur 127 ayat 3 seh 5. 127 ayat 3 seh 5, i jenda iogenken kami man banta. Situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage. Dingen pe la ia tertaluken tupung jumpa ras imbangna i bas pengadilen. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat man banta kerina i bas pekan penatalayanen wari si peduaken enda. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan, i bas berngi enda si jadi tema man banta, anak e me pemere Dibata, enda me si seh man banta i bas berngi enda. Janah sieteh makana bas kita kalak Karo, umumna makana anak enda seh kal pentingna, kerna e me kesusurenta, kerna e me kebanggaan man keluarga. E makana tetap nge enda adi kalak Karo sangat penting kal kerna kesusuren enda, kerna enda me si nerusken merga, bage pe nerusken kai si enggo ilakoken orang tua. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan, bage pe i bas masa depan bangsa ras agama, kesusuren enda mbelin kal, sebab perlu kal i bas nerusken pengajaren agama bage pe nerusken perdalinen bangsa. E makana kesusuren si lit enda pe harus ka nge enda kesusuren si berkualitas, si banci ka ia nerusken kai si iarapken bangsa bage pe agama i bas kegeluhenna. La terlepas pe bagi kata kami ndai si niarapken orang tua sebagai kita kalak Karo. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, i bas tangtangna Dibata njadiken manusia pe, tugas guna nerusken kegeluhen e minter isehken Tuhan. I bas Kejadin 1 ayat 28, isuratken, "Ipasu-pasu Dibata manusia ndai, nina, 'Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda.'" Jadi tugas nerusken kegeluhen doni enda reh i bas Dibata nari guna ilakoken ras ipatuhi manusia. Janah pe i bas sejarah kegeluhen manusia, bage pe ia kuga tedehna ate jabu nandangi kesusuren, enda banci si teridah, banci iidah i bas turi-turin geluh Abraham ras Sara, bage pe Elkana ras Hana, Sakaria ras Elisabet. Jadi jenda uga ia megenggeng seh maka ibere Dibata kesusuren man bana. Enda me ia disinen i bas Pustaka Si Badia kerna kesusuren enda. Bage pe i bas renungenta erpalasken Masmur enda ndai, Masmur 127, jenda ndai sidah makana nina i bas ayat 3, "Situhuna Tuhan kap si mere anak-anak e." Jadi jenda anak ibereken Dibata, janah e pasu-pasu Tuhan. Jadi anak enda Dibata si merekenca, janah ibere tanggung jawab man orang tua guna mendidik anak-anak enda jadi anak si erkemalangen man Dibata, kesusuren si erkemalangen man Dibata, janah anak-anak enda me pasu-pasu Tuhan. Jadi, Dibata si Badia si mereken anak enda, Dibata si Badia si masu-masu anak-anak enda, tentu Dibata pe erpengarapen maka anak si kesusurenta enda jadi anak-anak si badia si erkemalangen man Dibata. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, i bas kita ndalani kegeluhen, lit ungkapen, ya, banyak anak, banyak rezeki, nina. Jadi i jenda pe sidah makana enda pe la terlepas maka anak enda pasu-pasu Dibata ndai. Janah e maka i bas kita nerusken kegeluhen enda, bas kita mendidik anak-anakta pe, enda harus nge tetap kita njagai pendidiken anak-anakta. Janah i bas bagin si ayat peduaken nina i jenda, anak e desken anak panah i bas tan si mbisa. Jadi, uga ateta anakta enda, kuja ateta anakta enda perlawesna, sasarenna ke depan, enda i bas tanta, i bas tanta orang tua. Jadi i jenda senina ras turang bas kekelengen Tuhan, maka sieteh adi sekalak si nagangi busur panah, itagangina busurna, anak panah enda itarikna, kuja atena ilepaskenna anak panah enda, ia ngaturkenca. Apakah dia memanahkan ke musuh, atau ke buah-buahan, atau ke binatang si iperluken guna ipan, enda kerina kalak si nagangi busur enda. Jadi i bas si enda pe, senina ras turang bas kekelengen Tuhan, kita sebagai pemegang busur, kita si ngarahken anak-anak enda, enda kita harus bertanggung jawab kuja ia kari si arahken. Jadi senina ras turang bas kekelengen Tuhan, anak panah enda, ntah kesusuren enda, enda harus nge enda si didik ia, gelahna si arahken ia, gelahna ku si mehuli, si erkemalangen man Dibata. Erkiteken adi ia erkemalangen man Dibata, tentu ia pe mehamat man kita orang tua, bage pe man sekelewetna. Jadi, senina ras turang bas kekelengen Tuhan, lit ungkapen, ntah pe pepatah i bas paksa enda, makana nina, jika anak dibesarkan dengan celaan, tau, dia akan belajar memaki, nina. Jika anak dibesarkan dengan permusuhan, maka dia, ya, suka berkelahi. Jika anak dibesarkan dengan cemoohan, ntah sipandangi ia rusur, ya, tentu ia rendah diri. Jika anak dibesarkan dengan penghinaan, sihina rusur ia, Enda pe erbansa ia menghina dirinya dan dia merasa dirinya itu tidak berguna karena dia merasa dirinya hina. Tetapi bila anak itu dibesarkan dengan dorongan, kita mendorong dia untuk melakukan sesuatu yang baik, ya tentu ia percaya diri. Bage pe, kalau anak itu dibesarkan dengan pujian, karena dia mendapat reward, pujian, dia pun akan merasa dihargai dan dia akan menghargai. Jika anak itu dibesarkan dengan perlakuan yang sama di dalam keluarga, maka dia juga akan merasakan dan mendapatkan keadilan, dan dia akan melakukan keadilan dalam hidupnya. Selanjutnya, jika anak itu dibesarkan dengan kasih sayang dan persahabatan, dia akan menemukan cinta dalam kehidupannya. Jadi, i bas si enda tergantung kita orang tua, uga kita untuk membesarkan anak enda. Janah kita sebagai orang tua harus ngenda memberikan contoh, usihen man anak-anak enda. Sebab enda nge si inehen anak-anak enda kitik-kitikna nari. Enda senina ras turang bas kekelengen Tuhan, kita sebagai orang tua harus ngenda sebagai jadi teladan. Kita bapa ras nande i tengah jabu harus ngenda jadi teladan man anak-anakta. Segelah anak-anakta enda pe banci ia kari jadi anak si erkemalangen man Tuhan, mehamat ia man orang tua, mehamat ia man sekelewetna. Selanjutna, kerna sangap kalak si melala anak panahna si bage nina, jadi sangap kalak, sangap orang tua, adi nterem anak panahna si banci iandalkenna. Maka i jenda sidah makana sangap kal orang tua adi anakna i bas ndalani kegeluhenna banci berhasil i bas pendahinna, ntah awal lebe berhasil bas persekolahenna. Jadi berhasil ia persekolahenna, tentu jadi kebanggaan man orang tua. Bage pe man sekelewetna, man berhasil ia bas pendahinna, enda pe jadi kebanggaan man orang tua. Janah adi sididik ka anakta banci ka ia melayani i tengah-tengah gereja, mungkin sebagai pemusik, ntah pe sebagai song leader, ntah pe bidang si deban, bagi zaman gundari enda, zaman pandemi COVID-19 enda, melala gereja ngelakoken live streaming bagi kita enda, tentu anak-anak enda pe si lit ka talentana bas multimedia banci ka siberdayaken. Jadi jenda banci ka ia ndahiken melayani sebagai tim multimedia i bas gereja-gereja, tengah-tengah masyarakat, tentu sada kebanggaan man orang tua, janah man gereja pe sada kebanggaan. Enda me i jenda kerna anak-anak enda adi ia banci ndahiken dahinna, profesina alu mehuli. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, enda pe adi i jenda ndai nina, ndigan pe ia la tertaluken tupung jumpa ras imbangna i pengadilen, adi i bas ayat 3 ndai. Jadi, i bas lit pe perbeben i tengah doni enda, adi anak-anak enda ndai, anak panah enda ndai sikap ia, ya tentu banci ras-ras kita ngalakenca. Jadi, la kita mbiar ndalani kegeluhen enda. Kerna anak-anakta enda, i bas ia ndahiken pendahinna, pelayanenna, banci berhasil guna dirina, bage pe guna kalak si deban i bas pelayanen. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan, adi zaman si nai pe, kesangapen orang tua adi nterem pupusna, ntah pe anakna ndai, enda pe ia erkiteken mbarenda mungkin geluh berpindah-pindah, nomaden. ya tentu adi melala anakna, tentu melala ka si banci nampati ia i bas ia berpindah tempat. Enda kam ia adi bas jaman si nai kerna nterem pupus tengah jabu si banci iandalken. Sura-sura bas kekelengen Tuhan, enda me ia erkiteken pentingna kal anak jadi penerus, e makana i bas doni enda pe, gundari enda i bas mungkin ia piga-piga negara, enda gelah namin melala ka nterem populasi negarana, enda ia banci ka iberekenna ka insentif, ntah pe penghargaan man keluarga si banci nterem anakna. E bage ka ia. Enda pe banci ia nggit mupus anak si nterem, mungkin bas, ya, di bas si baca bas media sosial, mungkin bas Singapura, Rusia, Jepang. Enda iarapken keluarga banci melala pupusna guna negarana. E maka bage anak tubuh enggo ibereken santunenna bage ia. Enda me ia bas negara-negara enda ndai. Bage pe bas negara si deban pe lit kang si bage ia, e makana bage tubuh anak-anak enggo itanggung negara. Enda ia. Jadi sendalan turang bas kekelengen Tuhan, enda pentingna sinursur i bas kegeluhen manusia i doni enda. Sendalan turang bas kekelengen Tuhan, bage pe adi bas pengogenta ndai, i bas Timotius ndai, i jenda sidah uga Paulus berusaha nikapken kegeluhen masa depan lalu numpak-numpak ras mpetetap ukur Timotius si nguda denga, gelah pang ia, ntah pe la ia mela, aminna nguda denga pe mbelin percaya dirina. Jadi pendampingen Paulus man Timotius enda perlu kal siusih. Sebab Timotius labo anak jasmani ntah pe hubungen darah, tapi anak rohani Paulus. Jadi kita pe i bas gereja enda, banci kang enda, lit anak-anak KAKR, tapi Permata, si perlu sisampati, si perlu sidukung, sidorong ia, gelah ia banci ngasup ndalani kegeluhenna, bage pe banci ka ia melayani, enda pe tanggung jawabta kang sebagai orang tua, aminna la pe anakta langsung, ntah hubungan darah, tapi bagi Paulus enda ndai, banci sidorong, gelah anak-anakta enda banci ka ia untuk melayani sesuai ras talentana. Enda me ia tanggung jawabta i bas gerejanta pe. Bage pe, bas tahun 2021 enda, perayaken program gerejanta e me nikapken anak si nguda jadi pasu-pasu. Tentu enda la menukah. Orang tua harus pentar mabai ras ndampingisa, gelah ula ia ndabuh, tapi gagal i bas ia ndalani geluh enda, bage pe tantangen bas jaman enda, si banci erbahanca anak-anak enda ndauh i bas Dibata nari. Sendalan turang bas kekelengen Tuhan, ateta gelah namin anakta enda jadi anak si erkiniteken, keleng atena Dibata ras manusia, janah isaksikenna alu dem kebujuren, ertina arus sisikapken anakta nggeluh i tengah masyarakat, budaya, suku, bangsa bage pe kiniteken. Arus sisikapken gelah ia la bene i bas kegeluhenna. Bage me pe tanggung jawabta pe mbelin nandangi kesusuren generasi bangsata enda bagi si pemindon Daud i bas invokasio, Dibata masu-masu kesusurenna, e pe jadi totonta. Pasu-pasu Dibata tading ringan i bas anak-anakta jadi asam geluhna. Sendalan turang bas kekelengen Tuhan, enda bas berngi enda, marilah kita tetap mendorong anak-anakta, tetap mendukung anak-anakta, i bas kegeluhenna, kerna kita menyadari bahwa anak e pemere Dibata. Enda me pasu-pasu si mbelin bas Dibata nari i bas kegeluhenta. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami Tuhan, i bas kami enggo ndengkehken kataNdu, i bas kami pebelin-belin anak-anak i tengah jabu, tek kami Kam si mpegegehi kami, mbereken kengasupen man kami, segelahna kami banci mabai anak-anak kami jadi si erkemalangen man baNdu i bas kegeluhenna. Erkiteken isadari kami, anak e me pemere i bas Dibata nari, si jadi tanggung jawab kami guna pebelinca jadi penerus kegeluhen kami, bangsa kami, bage pe gerejaNdu. Reh kami man baNdu, arah-Ndu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, seh ka me paksana kita ngakuken pengakun kinitekenta. Mari dage ras kita mbelasken pengakun kiniteken kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, Peteluken wari ka keke bas mate nari, nangkih ku surga, perpulungen arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ndari seh me kita ku bas nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas kita maba persembahen pengataken bujur, nina i bas Masmur 50 ayat 23, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku, tentu kukelengi." Tupung pepulung persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 282. Si ndai bagin si pemena, Kukataken Bujur Bandu. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng kel ateNdu aku, simpar kap merundu bangku, lias ateNdu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Senina turang bas kekelengen Tuhan, gundari bengket kita ku bas pertoton, persembahen ras syafaat. Ras kita ertoto. O Jahi Dibata kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami Tuhan i bas berngi si peduaken enda, enggo ka itemanindu kami i bas pengogen pustaka bage pe i bas kami nehken persembahen i bas berngi enda Bapa. Tek kami, Kam si masu-masu persembahen pengataken bujur si enggo ipepulung kami, segelahna persembahen enda pe jadi buah si merim si banci ipakenken gerejandu guna pebelangken beritandu si meriah bage pe perdalanen gerejandu i tengah-tengah doni enda. Bapa kami si bas Kerajaan Surga, pasu-pasundu pe kerina ngawani perpulungenndu si enggo nehken persembahen enda, segelahna si lit denga pe bas perpulungen enda banci ka ipakekenna guna kegeluhenna, bage pe tetap pemuliaken gelarndu Bapa. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, kami pe ertoto kerna anak-anak kami sebagai generasi penerus bangsa enda, sebagai generasi penerus gerejandu, sebagai generasi penerus keluarga. Kam si masu-masu anak-anak enda, Tuhan, gelah anak-anak kami enda pe kerina, bage pe jabu-jabu kami jadi jabu ras anak si erkemalangen man bandu i bas kegeluhenna Bapa. Janah arah jabu kami enda pe, Tuhan, jadi tama kemulian man gelarndu Bapa, jadi anak-anak ntah pe jabu si bertanggung jawab guna bangsa ras negara enda, bage pe man gerejandu, terlebih man bandu Bapa. Bapa kami si bas Kerajaan Surga, kami ertoto kerna pemerintahan kami bas paksa enda, Tuhan. Kam si masu-masu pemerintahan kami, Kam si masu-masu presiden kami si memimpin negara enda, segelah ia pe banci memimpin negara enda radu ras kerina menteri i bas kabinetna Bapa, bage pe gubernur, kepala daerah, kabupaten, bage pe kota, Tuhan, terus ku kelurahan, bage pe RT RW, banci kerina erdahin selalu mehuli, Tuhan, i bas ia mengelola negara enda, Bapa. Bapa kami si bas Kerajaan Surga, bas kondisi negara kami bas paksa enda pe, Tuhan, Kamlah tetap si masu-masu pemerintahan kami enda, segelahna roda pemerintahan e banci erdalin mehuli. Kam si pedauh kerina kuasa-kuasa si jahat si atena mengganggu pemerintahan enda, Bapa. Kam si pedauh kerina ukur kalak si la mehuli nandangi pemerintahan ras bangsa enda, Bapa, segelah bangsa enda pe tetap jadi bangsa si erkemalangen man bandu bas perdalanenna, Tuhan. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bas paksa enda pe, Tuhan, negara kami enda ras negara-negara si deban i doni enda mengalami dampak COVID-19, Tuhan, i ja seh bas paksa enda lenga teratasi, Tuhan. Tek kami, Kam si masu-masu kerina usaha si enggo ilakoken bas kerina negara i doni enda, baik melalui tim peneliti, tim medis, bage pe pemerintahen si enggo berusaha guna banci mengatasi pandemi COVID-19 enda, Bapa. I ja gundari pe, Tuhan, enggo ka itemuken vaksin. Aminna bas negara kami lenga ilakoken vaksin bas paksa enda, tapi tek kami, Tuhan, Kam tetap erdahin. Segelahna i bas wari-wari si deher enda, banci ka i bas negara kami enda pe enggo banci imulai vaksin COVID-19 enda, Bapa. Segelahna daya tahan masyarakat, ntah imun masyarakat pe kuat, enda pe Kam si masu-masusa, gelah imunisasi enda banci erdalin selalu mehuli bas paksana, Bapa. Kam si masu-masu pemerintahan kami si ngaturkenca. Si apai lebe kami si ngaloken vaksin enda, Bapa. Kam si erdahin, segelah vaksin enda pe banci berfungsi alu mehuli bas paksana, Tuhan. Endesken kami usaha pemerintah enda ku bas tanNdu, endesken kami usaha tim medis enda guna vaksinasi enda ku bas tanNdu saja, Tuhan. Bage pe, Tuhan, kami i bas kegeluhen kami kerina, jabu-jabu kami, Kam si masu-masu kami kerina, i bas kami ndalani kegeluhen kami, Kam si masu-masu usaha ntah pe pendahin si ilakoken kami bas paksa enda. Aminna pe mungkin usaha tah pe pendahin, la bagi si nai erkiteken terdampak pandemi COVID-19 enda, tapi tek kami, kam si masu-masu kami, keluarga, kam si masu-masu jabu-jabu kami, si gelah kami pe tetap banci ndalani kegeluhen kami, janah kami pe tetap erpengendes, erpengarapen man bandu saja, Bapa. Pasu-pasundu kami kerina Tuhan, pasu-pasundu gerejandu, bage pe kami ertoto kerna wari si pepagi i bas pekan penatalayanen si wari si peteluken pe banci ka erdalin salu mehuli, Bapa. Endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu, reh kami man bandu, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juruselamat kami manusia. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, seh me kita ku bas perpadanen. Tuhan enggo masu-masu geluhta, ibereNa Anak man banta guna si pebelin, si ergaken alu dem keleng ate. Bujur Tuhan, ipebelin kami Anak si ibereNdu guna jadi sada bangsa si luar biasa erkiteken nggeluh bagi si ngena ateNdu. Si peteguhi perpadanenta arah kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 203, bagin si pemena enda kari siulihi telu kali, Pasu-pasu ni Tuhanta. Pasu-pasu ni Tuhanta, Mari dage ras kita mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, selah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ula kami bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku kegeluhen si tep-tep wari, si ergaken, si jaga ras si kelingi kerina pemere Dibata man banta. IpengasupNa kita alu masu-masu kita. Alokenlah Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Jadiken kita tetap serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Dibata si kundul i bas Kinirajan Surga, pekan penatalayanen berngi si peduaken enda enggo banci erdalan alu mehuli. Dibata si melias, kemahenNdu si nehken kataNdu i bas berngi enda, tetap tambahiNdu hikmat kepentaren, gelah i bas pekan-pekan bage pe kebaktin si reh tetap banci ngelayani kemahen kami enda. Bage pe si ngelayani i bas berngi enda, pemusik, bage pe song leader, tetap pasu-pasuNdu Bapa, tambahiNdu hikmat kepentaren, kesehaten, maka tetap ergiah-giah pelayanen i bas seterusna Bapa si melias. Bage pe pekan penatalayanen berngi si peteluken i bas wari pepagi. Banci ka kami ergiah-giah kerina perpulungenNdu, guna banci ngumputi pekan penatalayanen berngi si peteluken enda. Bage me dam toto kami i bas berngi enda Bapa, reh kami ertoto i bas sada gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.